Happy Tie Day Friday on the Katie Katie YouTube channel. If you're wearing a tie, please tweet me or tag me on Instagram because I want to see your ties. Alright, have a beautiful day. Hodiaŭ estas kravato tago por la angla lingvanoj kaj morgaŭ estas kravato tago sabato, kravato sabato por la esperantistoj. Do, por la esperantistoj, portu viajn kravatojn morgaŭ kaj pepu al mi aŭ montru al mi en Instagramo. Ĝis.